Ce vidéo a été sponsorisé par True Vision, distributeur agréé de caméras de surveillance Hikvision à Maurice. Ou ena bann problem lasante, ou bizin bann konsey, Rising News pe prezant enn nouvel emision Konsey Mediko-Pratik, anime par le dokter Ritesh Gajadhar, sak zedi apartir de 19 er lor nou website e lor nou paz Facebook. Pa ezite pou anvway nou zot bann kestion atraver Facebook. Bonsoir les internautes. E azordi, nou pou koz lor enn maladi kronik ki afekte boukou bann dimoun dan Moris, se ladiabet. Bon, ladiabet se kwa? Ladiabet se enn maladi metabolik dan nou lekor ki arive, ki nou lekor pa kapav kontrol kantite disik ki ena dan nou disan. Donk, so nivo disik res monte. Nou ena trwa tip de diabet. Nou ena diabet tip 1, ki nou osi koni kom diabet zivenil, li plis afekte bann zenn. Nou ena diabet tip 2, ki samem gro problem ki nou ena an se moman, ki a Moris, ki dan bann lezot pei. E li afekte plis bann personn aze ou bann middle age. E nou ena diabet de groses. Diabet de groses, sa, li toutafe diferan. Azordi, nou pou koz plis lor diabet tip 2. Alor, diabet tip 2, li osi koni, se enn diabet ki devlop enn rezistans a linsilinn. Linsilinn, se kwa? Se enn fasilitater ki fer disik dan nou disan al dan bann selil. Selil ki fer li bizin sa glikoz la, parski se samem lesans. Si pena lesans, loto pa roule. Donk, parey, li pou bizin sa glikoz la. Alor, si pena sa mediater la ase, donk, disik la, li res dan disan, li pa al kot bann selil, bann selil gagn fin, zot pena nanye pou manze, e par kont, disik res monte dan disan, ki kapav koz bann lezot konplikasion. Donk, le maître mot dan ladiabet, se le kontrol. Ena plizier lekol de panse ki dir ki enn dimoun diabetik, li bizin pa manz X, Y, Z, li pa manz, li restrikte lor so diet. Donk, pou mwa, mo inpe diferan, mo dir, bon, ou gagn drwa manz tou seki ou anvi, me se le kontrol e lamoderasion. Alor, kouma ou pou kone aster ki ou ena diabet, ki kontrol ou bizin fer? Li fasil. Pou kone ou ena diabet, enn depistaz. Premie zafer, dan tou bann dispanser, dan tou bann sant de sante, mem ou bann medsin dan le prive, ek bann laboratwar sirtou, ou gagn bann fasilite pou kapav al chek ou disan. Se enn fasting blood sugar ki nou bizin, setadir ou bizin ale azen, lematin de preferans, e fer tes ou disan pou kone a ki nivo glikoz li ete dedan. Donk, zis brievman, pou nou kone, se ant 3.5 a 5.5 milimol par lit, li normal, 5.6 a 6.9 milimol par lit, sa, li prediabetik, kouma nou dimoun dir, nou gagn tras diabet, ek de 7.0 a monte, ou deza diabetik. Kifer li inportan nou kone, parski nou so tretman osi, li varye, bon, an relasion de sa bann valer la. Par exanp, si enn dimoun dir tras diabet, li dir, "Ayo, mo ena tras diabet, me apre kan gagn diabet, mo pou gete." Me li pa la. Enn bon tretman, enn bon kontrol pou enn dimoun prediabetik, li pli inportan. Alor, nou bizin kone ki kan prediabetik, setadir nou deza diabetik e nou pou al devlop enn diabet kronik. Donk, nou bizin koumans kontrol kote manze, kote lexersis, kote lavi, bann lavi sedanter. E apre, si nou vinn diabetik, nou pou azout bann medikaman. Me seki nou bizin kone, aster, bon, nou kone si nou diabetik ou non, nou bizin evalie bann sintom. Sirtou alamezon, li fasil pou evalie. So bann sintom, li ase kler. Nou ena polyuria, setadir, ou al anvoy al fer pipi souvan. Ou ena polydipsia, setadir gagn swaf, biensir, ou pe fer pipi souvan, ou pou gagn swaf, ou anvi manze, ou gagn fin boukou, ou mem si ou pe manze bien, ou perdi pwa, hein, ou ase konsekan, koumans perdi pwa, ou gagn bann dimal dan lipie, dan lame, ou trouve li pa pe bien. Setadir bann non-healing wound, hein. Donk, li inportan ki ou osi, alamezon, fini kone ki bann sintom ou ena, e ou al fer ou blood test, e ou kapav kone, bon, mo diabetik, donk le prosin mars a swiv, se mo tretman. Mo tretman, kouma li pou koumanse, mo bizin al kot enn medsin ki pou donn mwa enn bon diet plan. Sa se premie. Premie tretman pou ladiabet, se pa medikaman. Se enn proper diet plan. Nou bizin kone kot sa ki nou pou koupe, ki nou pou pran. Par exanp, bann low sugar, bann proper diet, bann balance or regulated glucose intake. Nou bizin kone si zordi mo manz enn ti bout mang, pa savedir apre 2 er tan mo manz enn papay, mo manz enn lot zafer. Mo bizin kone konbien disik mo pe pran. Si mo ena pou asiz lakaz, mo pena okenn travay dir a fer, mo pa pou manz enn gro, gro pla diri ek so kari gramatin. Donk, se sa, nou bizin konn evalie li, ki nou manze. Si enn dimoun ena enn pie mang kot li, mo dir li pa manz mang ditou, so leker pou fer mal. Li pran enn ti bout mang, li manz li, me li kone, li manz enn ti zafer dou, me li gard sa letan la apre enn sertenn tan ki li al manz enn lot zafer. Donk, se sa, le kontrol, ek enn diet plan ki se enn medsin ou enn profesionel de sante kapav gid li bien dedan. So delo, delo bizin bwar bien. Ena aktivite fizik, e bien souvan, li dir, diabetes runs in the family. Me se pa vreman sa. Diabetes is because no one in the family runs. Donk, akoz ou pa fer exersis. Exersis fizik, li ena enn protokol ki nou swiv, according to FIT, F I 2 T, hein? F, se frekans, I, se intansite, T, se tan, e deziem T, se tip. Donk, seki prekonize, depandan enn dimoun so groser, so aptitid, e ena bann lexersis ki nou kapav prekonize pou li. Setadir, enn brisk walk lematin, 15 minit lematin, 15 minit tanto, li ase konvenab. Donk, se sa, ankor enn fwa, se sa, profesionel de sante la ki pou kapav ziz li propreman pou donn li. Nou ena enn lifestyle. Nou dir, bizin tir stres. Me stres nou pa kapav tire, donk nou pe asize dan biro gramatin ziska tanto. E bizin konn balans lavi, setadir pa nek asize, sorti, al promne enn tipe, al, kouma nou dir, kas stres, al tipe bor lamer, sanz sa lanvironnman la, li pou ed pou diminie sa stres la, e sirtou, nou pou donn meyer kontrol de nou stil de vi. Nou ena medikaman. Medikaman, nou koumanse, nou ena metformin, nou ena insilin, e biensir, li oral, apre li vinn lor pikir. E mo kone personn pa kontan al fer pikir. Alor, li inportan ki zot koumans de le debi mem, fini koumans pran zot diabet an konsiderasion, fini koumans pran bann tretman, serse enn ti gid pou demin pa fer pikir. Li sinp. Nou ena, an sis de sa, bann lezot tes ki nou bizin fer. Le diabet, li afekte bann lezot organn, prinsipalman, se nou gagn enn retinopati, nefropati e niropati. Retinopati, se laretinn de ley. Alor, nou bizin fer enn retinal screening, se mem bann sant de sante, zot donn sa servis la. E deziem, niropati, se bann ner. Donk, bann ner, li pa gagn enn bon vascularization, pa gagn enn bon servis disan e glikoz. Donk, li pa travay bien. Donk, nou aret gagn sansasion dan bann talon lipie, sirtou bann diabetik, zot pou dir so talon lipie brile. Parey kouma enn pas piman rouz dan lipie, pe brile. Me kifer li gagn sa? Akoz bann ner la inn koumans afekte dan so lipie. Parey, si li met enn soulie sere, li pe gagn dimal, li tap enn ros, li pou gagn dimal, li pa pou kone. So dimal pou infekte e li pa pou bien vit osi. Donk, se enn de bann koz de lakangrin. Donk, dan sa ka la, sirtou ki inportan, kan enn dimoun diabetik, toulezour, kan li fini begne, li lev so lipie lao, li souy li bien, prop, sek. Si li pa kapav get so talon, li fer enn lot dimoun ki dan lakaz get talon la, eski pena dimal, pena okenn kou ki gagn, pena okenn koupir, pena okenn infeksion. Pa gard imidite, met bann savat ki protez lipie la, me pa met bann zafer ki sere, bann soset ki sere, bann savat ki sere, bann soulie ki sere. Donk sa, kelkepar, li ede. E, biensir, tay zong tou bien pou pa gagn bann dimal dan laser ki pou invit bann bakteri e osi bann koz de, kouma dir, lakangrin. Nou ena nefropati. Nefropati, li afekte nou lerin. Donk, nou gete diabet, dimoun koumans gagn diabet, li gagn kolesterol, li pou gagn tansion, lerin koumans afekte, bizin al lor dializ, vwala. Donk, nou lerin, li osi bien afekte par problem de diabet. Alor, li inportan ki ou gagn swivi, ou fer bann tes regilierman pou nou get nivo de fonksion lerin osi. Se ase pou bann misie sirtou, gagn enn problem ki, mem bann personn ase zenn ki pe gagn diabet, gagn li, li gagn erectile dysfunction. Donk, mo panse, personn pa pou anvi ariv enn problem koumsa, mem si nou pa koz li, nou pa koz li ouvertman, nou pa koz li ase. Se enn de bann problem de la diabet. E, kouma dir, ena bann non-healing wound. Donk, nou get li an overall, le diabet, li pa vreman enn malad kot bizin alite, e pran medikaman, asize, plore. Li enn malad ki kronik, ki nou kapav pran an me, Enn dimoun diabetik, li kapav viv osi bien ki ninport ki lezot dimoun, si li ena enn bon kontrol, si li ena sanz so stil de vi, e si li pe travay so kote diet, so bann alimantasion, tousala, bien. Alor, le diabet, nou bizin pran li kom enn routinn de vi, nou pran nou tretman ansam ek nou routinn de vi. Alor, mo panse li pou enn bon stil de vi. E si ena kit kestion, biensir, zot kapav avoy zot bann kestion, nou pou reponn zot bann kestion. E mo espere si zot ena ninport ki sintom, kiksoz ki zot pe doute, al zot bann sant de sante le pli pros, ou zot bann dokter le pli pros, e gagn bon advice, gagn bon konsey. Parski si zordi zot pa'nn pran kont, be, demin, apartir de regre, pa pou ena nanye. Mersi.